Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Por acá Edison Ortiz, Baterican, y le voy a enseñar un poquito a utilizar, un poquito de tutorial, cómo utilizar esta famosa batería Roland SPD SX, ¿ya? Y me preguntaban por ahí un amigo cómo poder eliminar los sonidos que uno les pasa, ¿no es cierto?, a la batería, ya sea con un puerto CD, un pendrive o a través de algún programa, ¿ya? Pero cuando no tienes el programa o estás tocando por ahí en alguna parte, no tienes el computador, no tienes el pendrive, cómo poder eliminar los sonidos que están en la batería? Algunos sonidos que ya no ocupábamos, ¿no es cierto?, que están con despacio, simplemente no lo necesitábamos, ¿ya? Y es súper fácil, muchachos, ¿ya? Nos vamos a menú, menú con el cursor, ¿no es cierto?, ya para arriba, para el lado y así. Llegamos a útil, donde está el pendrive, ¿ya? Enter, y se nos abre todo el listado. ¿Ya? Ahí donde dice Web List, ¿no es cierto? Bajamos, ¿no es cierto? O subimos, dice Web List, Enter, y aquí están todos nuestros sonidos, todos los sonidos que la batería, ¿ya? Por ejemplo, ¿cómo ir chequeando cada uno de los sonidos? Con este botoncito que dice Pad Check, ¿no es cierto? Ya, por ejemplo, el sonido 187, apretamos Pad Check y va a sonar. Y paramos. Bajamos y así sucesivamente vamos probando sonidos por sonido. ¿Ya? Ya, por ejemplo, ese sonido, el 190, yo lo tengo almacenado dentro, lo chequeo, ¿ya? Ahí apretamos el botón Quick, ¿ya? Y bajamos o subimos hasta donde dice Web Delete. ¿Ya? Apretamos Enter, Enter nuevamente, y me da la opción de salir o seguir nuevamente Enter. En este caso, Enter. Y, y ahí está. Y así sucesivamente podemos decir después, lo tengo nuevamente, lo tengo. Apretamos Quick, Enter, Enter, Enter y eliminado. Ya. Así, y después nuevamente vuelves aquí y todo el cuento. Nos vemos, muchachos.